Күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, бүгүн биһиги үбүлүөйбүт нэдиэлэбит үһүс күнэ, бу үһүс нэдиэлэбит биһиэнэ ананар именно оскуола түмэлин көрүүгэ, истиигэ, билсиигэ уонна өссө материалларын хаҥатыыга диэн ананар бу күммүт биһиэнэ. Онон буллана чэ биһиги оскуолабыт түмэлиттэн кылгастык кэпсээтэххэ буллана биһи оскуолабыт 1957 сыллаахха улууска икки эрэ оскуола Ытык Күөлгэ уонна Чөркөөххө эрэ орто оскуола баар эбит. Ол иһин буллана атын дэриэбинэ оҕолоро биһиэхэ бу Чөркөөххө аҕыс аҕыс дэриэбинэ оҕолоро Туора Күөл, Чычымах, Чымынаайы, Дэбдиргэ, Кыйы итинник Победа холобура итинник Дэриэбинэлэр оҕолоро барыта биһиэхэ кэлэннэр наһаа элбэх оҕо түмсэннэр үөрэммиттэр эбит оҕолор. Ол онно кинилэр була тохсус кылааска киирбиттэр һэ бары алта уончаҕа кэлбит онто килэ түөрт ыланнар тохсус кылааска киллэрэн киллэрэн үөрэппиттэр. Ити атын дойдуттан барыта кэлбит оҕолору ханна олордуохтара интернат диэн саҥа аһыллыбыт интернатчиктар диэннэр буолбуттар дьэ бары интернакка олорбуттар. Һэ уонна оннук үөрэнэннэр дьэ бу онтон саҕаланар биһиги бу билиҥҥи оскуолабыт туга түмэлэһэр. Онно буоллаҕына хаамай бастакы үөрэнээччилэринэн бу биэһэн аҕыс, биэһэн тоҕус сыллаахха бүтэрбит биһиги оскуолабытын уон кылаастаах буолбутун кытта бастакынан бүтэрбит бу биһиги туохтарбыт, выпускниктарбыт олороллор сөп. Кинилэр буоллаҕына Кинилэр туохтара ахтыыларын оҕолор манна успейдаан Аграфена Ивановна Аржакова биһиэхэ тылбыт учуутала бу сүүс сыллаах наһаа үчүгэй кинигэ суруйбута олох историческай. Бу кинигэтигэр бу дьоннортон успейдаан кини элбэх оҕус киһиттэн оттон ахтыы ылбыта барыта итиннэ баар наһаа үчүгэйдик ис сүрэхтэриттэн ахтан дьэ бу кинилэр бэйэтэ олоххо сирдээбитэ биһиги Чөркөөхпүт оскуолата интернат баар буолан биһиги бу үчүгэй бэйэтик сылдьыыппыт дииллэр. Уонна хаамай бу биһиэхэттэн биир реликвиянан буолар. Кини маны песенниктээхтэр эбит, оҕолор оччолорго маннык ырыа-тойук туох буоллаҕа дии, хаҥа дьаһаҕаланан эрэйдэҕинэ бу песенниги буллаҕына кинилэр бу тэтэрээти тугунан кыһыл таҥаһынан бүрүөм баран маны песенник диэн уруйбуттар бүөн аҕыс сыл диэн уруйан бараннар дьэ бу маннык хаартыскаларын бу коллектив восьмого а оччолорго дьараксыз а класс оҕолоро дьэ бу биирдии-биирдии маннык хаартыскаларын сыһараллар эбит Бу хаартыскаларын сыһыаран бараннар песенниктэрэ биһиэхэ икки песенник баар ээ. Бу гимн Советского Союза диэни гимни бары оччолорго оҕолор билэллэр эбит. Бу наһаа үчүгэй черниилэнэн, черниилэ маннык уга-уга черниилэ перонан оҕолор буочардара барыта наһаа үчүгэй. Уонна специал бу ким эрэ дии-диилэр бу онтон интернационал кэллэ. Көрүн бу маннык дьиэ гына гыналар илэ дьыл песенник оҥороллор эбит. Бу песенник биэһэн аҕыс сыллаах песенник бу бастакы выпускниктарбыт киэннэрэ биһиэхэ баар бу күндү реликвия диэбит курдук ээ. Онон буоллаҕына биһиги туохпутугар түмэлбитигэр ол аата олор 63 биһиэхэ выпускниктар 63 кылаас буоллаҕа дии туох эттэҕинэ да ол кылаастар биһиэхэ докумуоннара паапкалара барыта наһаа үчүгдүк тиһиллэн дьэ биһи кимнээх кытта үөрэммиттэрин кинилэр хайдах үөрэнээччилэр эбиттэрий кимнээх кинилэртэн тахсыбыттарый диэн биһиги туохпутун түмэлбитигэр хайыы түмэ сатыыбыт дии түмэ сатыыбыт Онон буоллаҕына биһиги бу быйыл быйылгыттан кыратык тохтоон ыллахха була биһи юбилейы көрсө оҕолор тугу саҥардыбыт диэтэххинэ биһиги оскуолабытыгар бу үчүгэй баайы меценаттар бааллар ол аата була кинилэр булан биһиэхэ туохтар Сыл аайы выпускниктарга, үчүгэй үөрэнээччилэргэ бу холобура бу математикаҕа наһаа талааннаах биһиги стипендиаппыт Аржаков Афанасий Тимофеевич стипендиаттара манна дьэ барыта хомулланнар наһаа үчүгэйдик бу ууруннулар бу бу сыл аайы кимнээх ылбыттара, кимнээххэ стипендия оҥорбуттара Ону таһынан биһиэхэ стипендиаты Октябрьского наслега диэн эмиэ бу урут оҥоһуллубута. Бу оҥоһуллубутугар бу билин эмиэ хаҥаны Октябрьский наслег стипендиаттара кимнээх этилэрэй диэн бу эмиэ сыл аайы ыытыллар биһиги баһылыкпыт стипендиятын оҕолорун тустарынан эмиэ туох оҥоһулунна сөп. Альбоммут оҥоһулунна Алексей, Петро... Алексей Петрович эмиэ лидер оҕоҕо аныыр кини Кини кэриэһигэр кини туохтара, ийэтэ-аҕата оҥорбут туохтара истипиэндийэлэрин эмиэ ити үйэтитэммит итиннэ стипендиаттарбытын оҥордубут. Ону таһынан быйыл биһиэхэ учуутал династияларга эмиэ эбии материаллар киирдилэр. Ол курдук бу Полина Акулина Федоровна, Полина Федоровна, Надежда Георгиевналаах ити Пилатовтар учууталлар утумнара диэн киирдэ. Онтон дьэ элбэх итинник материал күн аайы киирэ турар биһиги ирдэбил үлэбитинэн. Онон оҕолор бу Жегусовтар дьиэ кэргэттэрин тустарынан эмиэ Жегусов Иван Пудовичтан хаҥалаан Иннокентий Степановтаах, Дмитрий Степановтаах тустарынан эмиэ кылаастар хомуйбут материаллара күн киирдэһэр. Онон буллана дьэ билигин биһиги хайыбыт Көрөбүт, быйыл уонна наһаа үчүгэйдик биһиэхэ материал, улахан материал киирдэ. Мэндэ Тихонович Таппыров туһунан биһиги бары убаастыыр учууталбыт туһунан кини эмиэ туспа паапка буолла. Мэндэ Тихонович туһунан Мосорин Дмитрий Николаевич наһаа үчүгэй ахтыы уруйбут уонна наһаа элбэх хаартыскалары ыыппыт сөп. Билигин буоллаҕына биһиги дьэ бу быыстапкабытын көрүөхпүт. Биһи быыстапкабыт түөрт направлениенан арахсан турар. Ол курдук буоллаҕына 15 сылларынан маннык биһи арааран бостоллор буолбутубут. Бу манна булана выпускниктар кинигэлэриттэн аҕаланар, оскуола кинигэлэриттэн аҕаланар. Онтон онно булана дьэ ол паапкалара билигин төһө бүгүн мустубуппутунан кимнээх туох үлэни оҥорбуттарынан уонна билэллэринэн маннык эһиэхэ кэритэ сылдьан кэпсиэхтэрэ. Дьэ аҕалаатыбыт оҕолор. Онтон аҕалаатыбыт. Выпускниктар манна материаллара баар сөп. Онно буоллаҕына бу хаамай бастакы выпускниктар тустарынан кинигэни биһиэхэ Елена Пилимоновна Прохорова Кузьмина хоруйбута бу. Выпускниктар тустарынан бэйэтин оҕолорун бу 55 сыллаахха оскуола киирбиттэр, 66 сыллаахха бүтэрбиттэр. Кини наһаа үчүгэйдик бу краевед киһи быһыытынан наһаа үчүгэй бастакы выпускниктар туһунан кинигэбит бу баар оҕолор. Бу кинигэҕэ кини икки түһүмэхтэн турар. Бастакытыгар буланаар одноклассниктар бары ахтыы уруйбуттар, иккис түһүмэҕэр буоллаҕына кинилэр учууталларын туһунан уруйбуттар. Наһаа үчүгэйдик истиҥник иһирэхтик учууталларын туһунан уруйаллар. Онтон кэнникитигэр оҕолор кинилэр буоллаҕына бэйэлэрин кэминээҕи ырыалары уруйбуттар. Бэйэлэрин кэминээҕи ырыаларын наһаа үчүгэйдик манна бэчээттээн уруйбуттар. Ханнык ырыалары ыллыылларын уонна бу кэминээҕи сылларга Таатта ити уруккута коммунист хаһыат билиҥҥитэ Таатта хаһыакка буоллаҕына Чөркөөх туһунан, оскуола туһунан туох айымньылар тахсыбыттарын, туох ыстатыйалар суруллубуттарын манна киллэрбит. Бу кини кинигэтэ баар, бастакы кинигэ. Онтон эһи билэргит курдук, бүөһэн сыллаах выпускниктар биһиэхэ кинигэлэринэн бэйэлэрин ахтыыларын кинигэнэн киллэрэн киллэрэн иһэллэр. Чэрэ халты Лидия Ивановна истиэххэ. Выпуск оҕолоро альбома хитэриллэ илик, хаҥа материаллар да хомулуннулар, илиилэринэн дэлби суруйбутугар бэчээттэниэхтээх барыта. Бу кылаас 61 сыллааҕы выпуск кылаас бэйэлэрин ахтыыларынан иһиттэххэ Наһаа көхтөөх, үчүгэй баҕайы иллээх дьиэ кэргэн, биир дьиэ кэргэн курдук үөрэммиттэр уонна туох баар оскуола мероприятие барытыгар кыттаннар активнай кыттыыны ылаллар эбит. Манна мин ааттыым этэ бу Егорова Клара билигин даҕаны баар. Кини бэйэтэ тардыһан, дьаныһан туран баянынан Оонньуурга үөрэнэн, кылааһын оҕолорун ырыаҕа үөрэтэн уонна кылаастарын оҕолоро бары да үҥкүүлүүр, ырыаһыт иин баҕайы эбиттэр. Онно буоллаҕына кэнсиэргэ, туох баар субботниктарга барытыгар кыттаннар уопсайынан активнай олох олохтон төрүт нэһилиэк олоҕуттан төрүт туораабатахтар уонна чөркөөхтөрүн ахтаннар арааһынайдаан ахтыылары элбэх Көрүдүөс да түгэннэри, элбэх махталлары хас учууталларын барыларын ааттаталаан турар. Биһиги интернакка да олордорбут, начальнай да кылааска үөрэммэтэрбит. Ол кылаас учууталлара Чөркөөх нэһилиэгэ нэһилиэнньэтэ, дьоно-сэргэтэ наһаа амарахтык сыһыаннаһар буоланнар биһи оскуолабытыгар оскуолабытын бүтэрэрбитигэр бэйэни көрүнэргэ, олоххо хайдах сылдьарга, дьону-сэргэни кытта алтыһарга үөрэ олохпутугар, үөрэхпитигэр үрдэ улахан көмөлөөх буолбута диye. Учууталлар була чиҥ билиилээх учууталлар үөрэппиттэрэ биһи инники олохпутугар туһалаабыта үөрэхпит. Үөрэх бөҕө киирэннэр бары идэлэнэннэр бу пульт просветка үөрэммит культура туйгуна бары итинник үлэлээннэр хамсааннар бу оскуола оҕолоро кылааһынан субботниктарга манна көрсүһүү кыргыттар ансаамбыллара уонна үҥкүүһүттэр үрдээх үҥкүүһүттэр билиҥҥээҥҥэ дылы. Биир кыыстара төһө даҕаны кырыйдар 20 сыл устата үҥкүү, ырыа ансаамбылын салайан кэлбит, онно былаана Чычымахха олорор Нюрова Таня диэн. Кини онно бэйэлэрэ ааттыылларынан супер бабушка дэнэр. Бу Хабытина Татьяна Ивановна, Хабытина Татьяна Ивановна Попова Татьяна Ивановна кэргэнинэн хойутаан сэрии сылларыгар төрөөбүт буолан хойутаан оскуолаҕа 9 сааһыгар киирбит. Ол да киирдэр туйгун үөрэнээччи, үчүгэй үөрэнээччи буолан Артёкка сэттис ахсыс кылааска путевканан наҕараадаланан Москванан, Киевинэн күүлэйдээн кэлбит. Кинини кытта бииргэ үөрэммит подругата Протопопова Полина эмиэ кини кэнниттэн уопсайынан бу кылаастан икки оҕо баран сынньанан кэлбиттэр. Нюрова Ефимова буоллаҕына Супер бабушкабыт Алгыс түмсүү салайааччыта билигин Чычымахха олорор уонна сүрдээх имигэс иин буолан кини гимнастиканан арааны нүөмэрдэри кэнсиэрдэргэ иннэргэ толорон хайҕанар. Туохха барытыгар сыһыаннаах билигин буоллаан өссө иис-күүс куруһуогун түмсүүтүн салайан ыыта сылдьар. Эмиэ үөрэх үөрэтии туйгуна үөрэхтээһин туйгуна, культура, культураҕа активнай кыттыытын анал ааттар уонна оскуолатыгар бэйэтэ бочуоттаах меценат аатын ыла сылдьар. Данилова Клаша бу Ноговицына диэн Амма уолугар үөрэҕин бүтэрэн баран кэргэн таххан онно биэһэн киһилээх хуору салайан уонна бэйэтэ үчүгэйдик ыллыыр буолан кылааһын оҕолорун барыларын үөрэтэн бары первый второй арааһынай куоласка араастаан хайа ити оскуола бэйэлэрин баҕа санааларын батын олохтору киллэрбиттэр диэн хайыыбын уонна бу сэрии кэминээҕи оҕолор Биллэн туран, аас-туор олоҕу олорбут дьоннор бу үөрэммит Чөркөөхтөрүгэр бүтэрбит оскуолаларыгар махталлара улахан. Онно биһиги кинилэргэ өссө даҕаны үчүгэй чэгиэн доруобуйаны баҕарыаххайын. Ийэбинэн Анна Сергеевналыын. Оччотооҕу үөрэммит оҕолору билээрибит элбэх киһиттэн ыйыталаһан көрбүппүт. Онтон оскуола 100 сылыгар тахсыбыт кинигэҕэ Хартина Михайловна Баева ахтыытыгар оччотооҕу үөрэммит оҕолор испииһэктэрэ барын көрөн онон сирдэтинэн үлэлээбиппит. 75 аҕа саастарыгар сылдьар дьоҥҥо Баева Харитина Михайловнаҕа, Сабарайкин Василий Васильевичка, Протодьяконов Семен Афанасьевичка, Хатылыкова Елизавета Анисимовнаҕа сибээскэ тахсыбыппыт. Үөрэммит кэмнэриттэн уонна бэйэлэрин хаартыскаларын, ахтыыларын ыыталларыгар көрдөспүппүт. Бутер выпускник 2007 сыллаахха тахсыбыт Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолата 1906 2006 Аржакова Аграфена Ивановна хомуйан оҥорбут кинигэтигэр баар ахтыыларын туттарбытыгар ыйбыттара уонна билигин эбии эбэн суруйарбыт суох. Үксүн умнан да бардыбыт диэбиттэрэ. Онон хомуллубут ахтыыларбыт 1997 2006 сыллардааҕылар. Олус өлбүппүт диэн Протодьяконов Семен Афанасьевич 1961 1962 сыллардааҕы онус кылааска кылааһынан түспүт хаартыскаларын ыыппыта буолар. Бу хаартысканы 2014 сыллаахха 70 сааһыгар бэлиэтиир юбилейыгар тахсыбыт «Судьбы счастливой ступени» диэн автобиографическай кинигэтигэр бэчээттэппит. Кимнээх баалларын, барыларын сатаан эппэтэҕэ, ол иһин бу салҕыы үөрэтиллэр. Хартина Михайловнаҕа ыыппыппытыгар сорох оҕолорун ааттаталаабыта уонна сирэйдэрэ-харахтара чуолкайа суохтук көстөр диэн сорохторун билбэтэҕэ. Онон бу хаартыскаҕа ким эбээтин, эһээтин билбит көмөлөһөрбүтүгэр. Түмүкпэр, бастакытынан, 1962 выпуск онус кылааска түспүт хаартыскалара көһүннэ. Иккиһинэн, Протодьяконов Семен Афанасьевич Баева Хартина Михайловна ахтыылара бэчээттэннэ. Үсүһүнэн, Протодьяконов Семен Афанасьевич Баева Хартина Михайловна, Сабарайкин Василий Васильевич кэлиҥҥи хаартыскаларын ыыттылар. Төрдүһүнэн, Баева Харитина Михайловна бэйэтин дьиэ кэргэнин туһунан кылгас биографиятын оҕолоро суруйдулар. Бэсиһинэн, сорохтор ыксала суохтук эбэн суруйуохпут диэбиттэрэ, онон сибээспитин тутабыт уонна матырыйаал эбиллэригэр үлэлэһэбит. Бу материал хомуллуутугар Варвара Федоровна Решетникова, Яна Афанасьевна Сивцева сүбэ-ама буолбуттарыгар олус махтанабыт. 174 сыллаах выпускниктар Кинилэр 15 выпускниктар кылаастарыгар 400 буолан эбиттэр. Кинилэр олус көхтөөх кылаастар эбит. Тимуровскай субботниктарга кыттыбыттар. Онтон тохсус кылааска кыттарын кэннэ Тыаһа оскуолатыттан оҕолор үөрэнэ кэлэннэр интернакка олорбуттар. Кинилэр 11 оҕо төрөөбүт колхозтарыгар ыанньытынан үлэлии хаалбыттар. 13 оҕо үрдүк үөрэххэ киирбит, онтон атыттар орто үөрэххэ киирэн үөрэммиттэр. Бакылдаан иһин баһылыга. 1968 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатын 32 оҕо үөрэнэн бүтэрэн ситии-хоту аттестатын туппуттар. Кинилэр ортолоругар оскуоланы бастакы бастакынан кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит Иосиф Филатов, бастыҥ үөрэнээччилэр, спортсменнар бааллар. Ол сылларга оскуола директорынан Николай Николаевич Репин үлэлээбит. Кылааһы начальнай кылаастарга Александра Елисеевна Владимирова, Ирина Петровна Ефимова, Василий Васильевич Артюков, орто уонна үрдүкү сүһүөхтэргэ Гаврил Гаврильевич Власов, Тамара Григорьевна Мордосова, Диана Прокопьевна Прохорова диэн учууталлар салайбыттар. Аан маҥнай оскуола, оскуола боруогун атылаан үөрэнэ киирбит күннэриттэн оскуоланы бүтэриэхтэригэр диэри кэмнэрин учууталларын доҕотторун олус күндүтүк саныыллар. Кинилэр олус доҕордуу буолан күн бүгүҥҥэ диэри бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөр, куруук сибээстэһэллэр, сибээстэрин быспаттар. Тоҕустаах кэмнэргэ көрсүһэн, оҕо саастарын оскуолатааҕы сылларын учууталларын истиҥ махталынан ахтан-санаан ааһаллар. Бары араас идэлээх үлэһиттэр буолан төрөөбүт төрөөбүт дойдуларыгар үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Учууталларын холобурдарын батыһан үгүс учуутал идэлээхтэр. Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһиттэрэ гражданскай килбиэн хаһаайына Петр Петрович Чехордун, Мария Афанасьевна Борисова, Надежда Васильевна Вырдылина, үөрэҕирии туйгуна бочуоттаах үлэһиттэрэ Альбина Алексеевна Егорова, Анна Петровна Чехордуна, Варвара Дмитриевна Мурунова, Людмила Романовна Богатырева, Полина Ивановна Слепцова, Ирина Васильевна Кольцева, Саха Республика автомобильнай транспортын бочуоттаах үлэһитэ Василиан Иванович Аржаков, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна Иван Николаевич Кириллин уонна да атыттар үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Үлэҕэ килбиэнин иһин уонна гражданскай килбиэн мэтээллэринэн мелиоратор Гаврил Семенович Филатов, автомеханик, авиамеханик Матвей Матвеевич Аввакумов үрүҥ көмүс мэтээлинэн Евдокия Михайловна Терентьева наҕараадаламмыттара. Учууталлара Гаврил Гаврильевич Гаврил Гаврильевич бииргэ үөрэммит доҕотторо Альбина Алексеевна биһиги оскуолабытыгар Петр Петрович Тыараһа, Ирина Васильевна Косева Мэҥэ Хаҥалас Тиэлиги оскуола орто оскуолаларыгар эр сыллаахха директорынан үлэлээбиттэрэ. Кинилэр оскуолаларын чиэһин куруук үрдүктүк тутталлар. Мин эбээм Варвара Федоровна бииргэ үөрэммит доҕотторун истиҥник саныыр, учууталларын оскуолаларын туһунан ахтар-саныыр оскуолабыт кинигэни ахтыылартан, архыып докумуоннарыттан хомуйан кылаас кинигэтин оҥорон уонна альбомун оскуолаҕа бэлэхтээбитэ. Чөркөөх орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбиппит. Биһиги маҥнайгы учууталбыт Мавра Игнатьевна Нестроева, онтон иккистэн алтыс кылааскалы Аржакова Аграфена Ивановна үөрэппитэ. Биһиги бу сылларга Ойуунускай ааҕыларыгар, фольклорнай куруһуктарга, конкурстарга кыттар этибит. Онтон үөһээ кылаастарга тахсыбыппыт кэннэ билиҥҥи курдук профильнай үөрэхтээһин тэриллэн гуманитарнай, естественнай уонна математическай диэн профилларга арахсан үс кылааска үөрэммиппит. Манна биһини кылаас салайааччыта Розалия Егоровна уонна Валентина Никитьевна оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Биһиги бу сылларга улуус предметнай олимпиадалары кыттар этибит уонна спортка таһыччы дьоҕурдаахпытын сайыннараннар биһиги республика улуус спорт күрэхтэһиитигэр ситиһиилээхтик кыттар этибит. Билигин биһиги улуус, республика араас муннуктарыгар этэҥҥэ үлэлии-хамныы сылдьабыт уонна 36 выпуск аатыттан үөрэппит учууталларбытыгар, билиҥҥи үлэлии сылдьар учууталларга уонна оҕолорго оскуолабыт 115 сылынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үтүө күнүнэн мин бу 96 выпустара кэпсиэм этэ. Ийэм выпустара Федотова Саргылана Семеновна. Бу тыһыынча 916 сыллаахха сүрбэккэҕэ буолан үөрэммиттэр. Маҥнайгы учуутала Варвара Дмитриевна Мурунова. 1996 1999 сыллаахха бастакы үс төрдүс кылааска дылы эргэ оскуола үөрэммиттэрэ. Бэс 15 кылааска салайааччыта Надежда Павловна Жерготова, тохсус кылааска иккис салайааччыта Егоров Жерготов, Егорович, Егор Егорович Жерготов буолан салайбыттара. 1996 сыллаахха сүрбэй оҕус үс оҕо буолан оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Оскуола кэннэ 12 оҕо орто анал үөрэххэ барбыттара, 12 үрдүк үөрэххэ туттарсан киирбиттэрэ. Биһиги оскуолабытыгар Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан пионерскай дружина диэн баар этэ. Ол онно дьэ үһүс кылаастан саҕалаан комсомолга киириэххэ дылы оҕолор бары киирэллэр этэ. Пионер диэн бастакы диэн. Ол аата кинилэр үөрэххэ даҕаны, үлэҕэ даҕаны, дьоҥҥо сыһыаҥҥа даҕаны бастыҥ буолуохтаахтар диэн өйдөбүлүнэн дьэ бары үһүс кылааска пионерга киирэр этибит. Онно бу манна хаалтыс баайаллар этэ, пионерга киирбит оҕолорго. Онно дьэ пионер клятватын иһин этэн киирэбит, онно дьэ манна значоктаах буолабыт. Всегда готов диэн уруктаах манна значоктаахпыт. Сөп. Аны дьэ класстар бары этэрээттэргэ арахсаллар, хас биирдии этэрээт бэйэтэ формалаах буолар. Ол форматыгар бу маннык туох дэнэр этэй? Пилотка. Пилоткалары оҥоробут. Аны бу линия с нами диэн бу биир этэрээт киэнэ. Пилотката биһиэнэ буоллаҕына кыһыл этэ. Барыта манна кыһыл эмиэ пилоткалар баар буолаллар этэ. Пионерскай эдэр сааспыттан наһаа үчүгэйдик ааспыта. Дружина сборыгын боҕото буолар этэ. Саас костюрдуур этибит. Онно баран былаах былдьаһа оонньоон диэн, эппилиэт былдьаһа оонньоон диэн арааһынай туохтары, мероприятиелары ыыталлар этэ. Ону барытын салайар киһибитинэн биһиэхэ Аржакова Екатерина Ильична баһаатайбыт кини этэ. Манна дьэ материаллартан көрдөрөр буоллаххына, бу пионерскай оҕо саастарын туһунан ахтыы оҕото баар эбит. Бу музейга, холобура, Абакумова Галина Федосьевна гиэнэ, Дорофеев Роман Романович гиэнэ, Төрөппүттэрин ахтыыларын бу оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор суруйбуттар Ефремов Иван Федосьевич, Ефремов Федосий Федосьевич уонна да атын оҕолор бу пионерскай саастарын наһаа үчүгэйдик ахтан баран быыһыгар бу хаалтыстарын кыбытан сүрдээх үчүгэй паапка оҥоһуллубут эбит. Аны агит бригадалар диэн бааллар этэ. Ол агит бригадаҕа дьэ саамай улаханнык саҥарар, чуолкайдык саҥарар оҕолору барыларын таһааран хоһоон этитэллэр этэ. Бу агитбригада сценарийа сылдьар эбит. Урукку маннык компьютерга буолбакка массыынкаҕа бэчээттэммиттэр. Манныгынан массыынкаҕа бэчээттииллэр этэ. Уонна ровно бу бэйэтинэн сылдьар бу Екатерина Ильична сохранила наһаа үчүгэйдик. Аны хайын устата оҕолор ултуоҕа үлэлииллэр. Ол аата лагерь труда и отдыха диэн. Бу костер диэн ултуо баар эбит. Маны үлэлээн бараннар бу бүтэһигэр отчуот оҥоробут. Бу ултуоҕа үлэлээбиттэр эбит Аржакова Анегина, Барашкова Уля, Барашкова Аня, ити араһа билэр дьоннорбут буолуо дии, аймахтаргыт эдьиийдэргит Аржакова Лариса, Вырдылин Гоша, Вырдылина Саня, Захарова Наташа, Слепцова Айта, Прохорова Туяра, Халгаева Света диэн. Уонна дьэ хаартыскалаан игин бу күһүн кэлэн баран маннык оскуолаҕа отчуот туттараллар. Оччолорго бу обычнай фотоаппаратынан түһэрэллэр, ону үрдээх чуолкай үчүгэй хатыскалары оҥороллор эбит оҕолор бу үлэлии сылдьалларын иһин. Аны Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүн хас биирдии кылаас рапорт оҥорор. Бу рапорт була бу мин бэйэм кылааһым диэнэ. 12 сыллаах выпустар диэнэ бу ровно сохранись буолан хаалбыт эбит, ахсыс кылааска сылдьан оҥорбуппут. Онно булланы из жизни класса диэн. Кылааспытыгар 34 буолан үөрэммиппит. Эһэ билиэн хаһыаҕытый? Уон үспүт дии. Биһи буолла биир кылааска 34 буолан үөрэммиппит. Уонна бу наши спортсмены, активисты, наши певцы, даже танцовщицы диэбиппит, наши дела диэн барытын бу оҥоро-оҥоробут манна оформляйдаан үрдээх үчүгэй маннык туохтары альбомнары туттарар этибит. 1998 сыллаахха шестилеткаҕа киирбиттэр, онно детсадтан уонна оскуолаттан туспа здание эбит. Онтон 1999 сыллаахха саҥа оскуолаҕа бастакы кылааһынан киирбиттэр. Кинилэр хара маҥнайгыттан учууталынан табыллыбатах кылаас буолбуттар, ол иһин атын учууталлар солбуйса-солбуйса үөрэппиттэр. Онтон бэһис кылааска тахсалларыгар семилетканан оскуолаҕа киирбит алын кылаастар төрдүс кылааһы көтөннөр бэһис буолбуттар. Онно А уонна Б кылааска арахсаннар икки сыл оннук үөрэммиттэр. Бу кылаас спорт өттүнэн волейбол, теннис, оскуола сборнайа буолан элбэхтэ оскуола чиэһин көмүскээбиттэр. Ону таһынан фольклорнай кылааһынан аатыраннар, үөрэх да өттүнэн күүстээх буоланнар үгүс олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кытталлар эбит. Ол курдук араас учууталлар кылааһы салайбыттар, ону тэҥэ оскуола директора Власов Гаврил Гаврильевич классуоттаабыт, ол да буоллар оҕолор наһаа эйэлээхтик үөрэммиттэр. А, Б А, Б кылааска арахсар кэмнэригэр 36 оҕо эбит, онтон тарҕаһан-тарҕаһан хүрбэ алта оҕо хаалбыт. Ахсыс-тохсус кылаастарга үөрэнэ сырыттахтарына оскуола саамай активнай позициялаах үөрэнээччилэр Алексеева Катя Швейцарияҕа уонна мин ийэлээҕим Аввакумова Дунялаах Японияҕа баран кэлэргэ путевканан наҕарааданаллар. Онтон онус кылааска киирэллэригэр русский язык, литература учууталынан Семенова Светлана Дмитриевна кэлбит уонна кинилэри выпусктаабыт. 1999 сыллаахха Хүрбэ алта оҕо оскуолаттан олох киэҥ аартыгар үктэммиттэр. Бүгүҥҥү экскурсияҕа төрдүс маршрут 21 үйэ выпускниктара. Манна буоллаҕына 2003 сылтан 2020 сылга диэри биһиги оскуола выпускниктарын материаллара киирдилэр. Хас выпуск бүтэрдэҕин аайытын кылаас салайааччытыгар эбээһинэс курдук биһиги бу бэйэбит музейбытыгар, оскуолабыт түмэлигэр выпусктарбыт тустарынан олох материаллары хаалларар олох эбээһинэспит буоллаҕа дии үлэлии сылдьар хас биирдии туох кылаас салайааччыта. Бастакы кылаастан саҕалаан, кинилэр начальнай кылаастан саҕалаан, орто сүһүөх үрдүкү кылаастарга тахсыбыттарыгар диэри араас конкурстарга, олимпиадаларга кыттыбыт бары материаллара кыра сылдьан уруһуйдаабыт уруһуйдарыгар тиийэ туох баар дипломнара, хаартыскалара барыта маннык киирэн үйэтитиллэн хаалар. Бу ол иһин оскуола музейа диэн баар буолар буллари үйэтитиллэр. Манна булаана мин 2013 уонна 2018 сыллаахха бүтэттэрбит кылааһым оҕолоро туохтара баар материалларын хааллардыбыт манна. Бу материалы бу быйылгы 115 сылга үһүс кылаас үөрэнээччилэрэ кылаас салайааччыта Николаева Саргылана Ивановна түмэн оҥордулар. 2018 сыллааҕы выпустар тоҕус буолан бүтэрбиттэрэ, онтон түөрт оҕо билигин туох үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Кинилэр ортолоругар бу научнай-практическай конференция кыайыылаахтара, олимпиадниктар, араас литературнай куонкурус, шахмат, тустуу, мас рестлинг кыайыылаахтара бааллар. Онуттан үйэтитэбит биһиги оҕолорбут ааттарын уонна буоллаҕынаттан эһиэхэ бу учууталлартан кэпсиир эбээһинэспит буоллаҕа дии. Бу курдук хас биирдии мероприятиетын оттон билин түһэбит хаартыскаҕа ол гынан баран бэчээттэтэн таһаарбаккабыт. Оннук хаалан хаалаллара эмиэ баар. Бу уонна ото сүрүннээн эттэхпинэ бу 2003 уонна 2018 сыл бүтэттэрбит бастакы учууталлара Мурунова Варвара Дмитриевна буолар. Дьэ Варвара Дмитриевнаны кытта биһиги куруук сибээстэһэбит. Хас мероприятие аайы оскуола юбилейа кини бэйэтин юбилейыгар оттон выпустар тиийэ сылдьабыт. Кини кытта олох наар сибээстэһэбит. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ бу Варвара Дмитриевна оҕолорун бу 2018 сыллаах бу бэйэтин кылааһын түөрт сыл устата үөрэттэҕэ дии. Бу хаартыскатын бу оскуола музейыгар дьэ түмэлгэ Эмиэ бу бэйэтин педагогическай туга буоллаҕа дии. Тугуттан диэххэ сөбүй, материалларын дьиэтигэр илдьэ сылдьыбытын бу оскуолаҕа бу бүгүҥҥү күҥҥэ туттарабыт. Уонна буллаҕыныттан урукку өттүгэр Надежда Георгиевна мен наһаа үчүгэй кэпсээтэ, бу билиҥҥи үйэ буолбатах буоллаҕа дии. Урукку өттүгэр чисто туох баар үлэ барыта биир эмэ оҕо бурдук бэчээттиир үлэтэ бэчээттэнэр буоллаҕа дии. Чисто хас биирдии үлэлэрин көрө бу Платон Алексеевич Ойуунускай туһунан холобура бу хаацкатын биһиги дьэ билигин сейчас копируйдаан ылан презентацияны оҥорор кыахтаахпыт. Оҕолор сылдьан экскурсия сылдьан баран бу курдук бэйэлэрэ кэлэннэр уруһуйдаан үөрэммит бу ураа балаҕаҥҥа баар бу Ойуунускай тугай үөрэммит оскуолата дии. Бэйэлэрэ бу ис хоһоонноон уруһуйдаан текст оҥороннор бу мантан хааланар булла дии хас биирдии оҕо Бу хас ааҕыыларга интэриэһэ сайдарыгар, Чөркөөх музейыгар сылдьан баран хаацкаҕа түһэрэн, үйэтитэн, бэйэлэрэ текст оҥороннор кылаастарын иһигэр бу курдук кэпсиир эбиттэр. Онон оттон биһиги учууталбытыгар Варвара Дмитриевнаҕа махталбыт улахан, онно бу Марианна Семеновна салайар оскуолабыт түмэлигэр эмиэ биир улахан. туох буолар буолаа баай буолуохтаах. Ити курдук, онон сыкылаай сылайаччылары бу курдук бары туттарабыт, үлэбитин түмэбит, она болҕомтоҕут иһин махтал. Чарка хортуос куотун отутус выпуһа, отутус выпустар ыраах 1979 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатыгар 21 оҕо оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Бастакы учууталларынан Мавра Игнатьевна Неустроева буолар. Оскуоланы 1919 сыллаахха 16 оҕо буолан бүтэрбитэ. Ол курдук оччотооҕу кэрдиис октябренокка, пионерга, комсомолга киирэн, оскуола ыытар бары тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк кыттыбыттара. Артек лааҕырга Наташа Захарова республикатааҕы черчение олимпиадатыгар бастаан «Океан» лааҕырга Андрей Филатов сылдьыбыттара. Бу выпуск оҕолоро норуот хаһаайыстыбатын бары салааларыгар ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Араас кэмнэргэ кылаас салайааччыларынан Вера Михайловна Сунхалырова, Альбина Алексеевна Егорова, Юлия Михайловна Нилова, Валентина Николаевна Петрова үлэлээбиттэрэ. Оскуолабытын улахан ситиһиитэ диэн кини учууталлара уонна үөрэнээччилэрин ситиһиитэ буолар. Онно булан бу көрөр планшеппытыгар, материалбытыгар биһиэхэ араас конкурстарга ситиһиилээхтик кыттыбыт учууталлар манна өссө ситэриллиэхтээх. Дьэрэ холобурга диэн эттэхпинэ мин аан бастакынан, конечно, профессиональный конкурс «Учитель года» этэрим. Профессиональный конкурс баар оҕолор учууталларга. Манна буоллаҕына улууска кыттан бараннар онно улууска бастаабыт учуутал, учитель года кыттыбыт учуутал. Баран республикаҕа кыттан оскуолатын уонна улууһун аатын көмүскүүр. Дьэ онно биһиги оскуолабытыттан 12 учуутал кыттыбыт эбит оҕолор. Туох элбэх бу иһэ. Ол аата ылаайы кыттан иһэбит. Ол аата биһиги оскуола таһыма үрдүк диэн. Онон эмиэ сыанабыл бэриллэр. Ол курдук манна мин бастатан аан бастакынан учитель года ханнык учуутал кыттыбыт эбитий? Биллэн турар, кини билигин биһиги кэккэбитигэр суох. Ким Филатова Полина Дмитриевна диэн. Аан бастакынан кини 1992 сыллаахха Бу дьэ улахан профессиональнай куонкуруска улууска кыттыбыт эбит сөп уонна онно кыайбыта. Ол гынан баран халкы тоҕо эрэ республикаҕа барбакка хаалбыта иһэ. Онтон иккиһинэн кыттан турар бу Надежда Павловна Зерготова диэн баҕар сорохтор билэллэрэ буолуо аймахтарыҥ им бааллар манна. Бу Зерготова Надежда Павловна бу кини эмиэ кыттан бу көрүн эрэ тугун Кини бэйэтэ наһаа элбэх званиелаах учуутал, кыттан буллаҕына туохха лучшая педагогическая находка диэн улахан номинацияны ылан турар. Кини билигин куоракка эмиэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Үсүһүнэн бу көрүҥ манна булан эһиги эмиэ билэргит буолуо Таппыров Владимир Мендеевич диэн математика уонна информатика учуутала кэлэн биһиэхэ үлэлии сылдьыбыта биир оскуолаҕа. Уонна биллэн турар, бу бэйэтин эмиэ кыаҕын туһанан эмиэ же бу республиканскай конкурска бу 95 сыллаахха ситиһиилээхтик кыттан турар. Бу учуутал билигин кини шахматнай Хака сирин шахматнай федерациятын председателэ оҕолор. Оҕолору сборнай бэлэмниир шахматка. Онон буолана билигин кини эмиэ олох ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар учуутал буолар. Уонна бу бэккэ билэр учууталбыт олорор. Кашкина Эмма Хрисантовна эһигини нуучча тылыгар уонна литературатыгар үөрэтэр. Кини эмиэ учитель года бастаан букатын манна лауреат первой республиканской ой бу конкурса буолбута һэ учитель года икки тыһыынча сыллаахха кыттыбыт сэ. Ону таһынан бу Феврония Егоровна кыттан турар. Кини 2010 сыллаахха «Лучший урок» диэн номинацияны ылан турар. Биһиги алын кылаас сүһүөх учуутала. Эһигини үөрэппит учууталгыт. Уонна өссө учитель года кыттан турар бу Светлана Дмитриевна Семенова диэн. Манна кини эдьиийэ Лена Дмитриевна. география учуутала. Кини биһиэхэ эмиэ нуучча тылын учууталынан үлэлии сылдьыбыта уонна бу 2010 сыллаахха Учитель года республиканскай конкурс финалиһа. Ити курдук дьэ элбэх конкурстар бу учитель годалары мин аан ааттыы турабын һэ. Учитель года уонна эдэр учуутал кэлэн манна үлэлии сылдьыбыта. Баҕар эми сороктор билэргит буолуо, аймакыт буолуо. Бубякин Сергей Евгеньевичтиин билигин ити врачты олорор ким Ньургун Евгеньевич убайа. Саха тылын учуутала этэ. Кини эмиэ кэлэн олох наһаа ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Ол курдук ол иһин була кинини оскуолаттан талан ылан кинини эмиэ учитель года диэн улахан профессиональный конкурс улууска баран кини эмиэ кыайбыта. Ити барбыттар бары кыайаллар дии оҕолор истэргэ курдук. Онтон буллаана Макаров Никифор Иннокентьевич бу кини буллаана учитель года кыттар, өссө кини эдэр учууталлар на ступеньках роста эмиэ кыттар, бу биһи оскуола үлэлиһинтэн оҕолор. Онон буллаана кини маннык лучший урок иҥин диэн номинациялары ылан эмиэ биһиги оскуолабытыгар ситиһиини аҕалбыта. Уонна бу Габышева Мария Анастасовна билэхтэр. Бу кини бу учуутал биһиэхэ нуучча тылын уонна литературатын эмиэ кэлэн үөрэтэ сылдьыбыта. Билигин Ытык Күөл бастакы нүмердээх оскуолатыгар ситиһиилээх үлэлииллэр. Кини 2016 сыллаахха улуу бу улуустааҕы учитель года кыттыбыт учууталынан буолар. Ол кэнниттэн бу манна пока киирэ илик учууталлартан мин манныктары ааттыыбын. Оконешникова Мария Дмитриевна билэҕит? Кини биһиэхэ эмиэ кэккэ сылга үлэлии сырытта уонна эмиэ ситиһиилээхтик учуутал бөҕөтүн кытыннаран уонна бэйэтэ кыттан республикаҕа лауреат учитель года буолбут оҕолор. Ол аата кыайыылаах. Сөп, ону таһынан Саргылана Ивановна начальник кылаас учуутала Николаева Саргылана Ивановна эмиэ олох ситиһиилээхтик кыттан кини республикаҕа баран номинация ылбыта. Онтон номинацияҕа эмиэ улар мээнэ тиксиннэрбэттэр. Олох номинацията суох хаалбыт учууталлар бааллар оннукка кыттан кыттан хордонон бараннартаах номинация да тиксибэттэр. Онон номинация диэн бу улахан Дэрэ уонна Решетникова Анна Филипповна эһигини музыка үөрэтэр учууталбыт эмиэ улуустааҕы «Учитель года» диэн улахан профессиональнай конкурска кыттан турар. Уонна кини эмиэ номинация ылан турар. Туох диэн лучший урок диэн. Ол аата үчүгэй бастыҥ уруогу кини улууска тиийэн биэрдэ. Дьэ ол курдук биһиги бу учитель года эрэ ааттаталаатыбыт. Ону таһынан биһиги учууталларбыт сөп. Дьэ эдэр учууталлар учууталлар бөҕө кэлэ тураллар хылаайы кэлэллэр уонна кинилэр эмиэ улах туохтар активнайдарынан иҥин булла дии. Олох бараннар биһиги оскуолабытын аатын эмиэ ааттаттылар. Манна туох ступень, на ступеньках роста диэн эдэр учууталларга аналлаах куонкурус бар. Онно бардылар, биһиги эдэр учууталларбыт хайаан да кыайаллар. Онон биһиги оҕолор киэн туттуохтаах. Биһиги учууталларбыт бу курдук элбэх ситиһиилэринэн Уонна бу учууталлар эһиги маны көрөөрүҥ, болҕойон иһэр. Бу араас туох кинигэ да таһаарыытыгар буоллун, араас профессиональный маннык туох буолар, профучитель игин диэн буолар һэп учууталларга. Ол аата кини профессиональнай таһымын бэрэбиэркэлиир. Оннуктарга эн кытта ситиһиилэммит учууталлар манна бары олороллор. Ол курдук Розалия Егоровна, ол курдук бу Дмитрий Дмитриевич информатика учуутала, кини шестикратный чемпион республики по программированию диэн көрдүгүт. Ол курдук учууталга үөрэнэ сылдьаат учууталларга үөрэнэ сылдьаат. Ону таһынан биһиэхэ быйыл улахан ситиһиини аҕалла Лена Дмитриевна география учуутала. Кини буллаҕына быйыл ити быйылгы ситиһиигэ олор. Ол иһин мин кинини ааттыыбын. Кини буллаҕына участник Всероссийского научно-образовательного форума с международным участием приоритеты в современном естественно-научном образовании диэҥҥэ команданнан Таатта улууһун естественниктара олор. Алта оскуола кэлбит. Республиканскай алта оскуолаттан иккис миэстэни ыллылар. Ол аата наһаа элбэх күрэҕи ааһаннар. Метапредметнай олимпиадаҕа. Онно биһиги оскуолаттан, алта учуутал барбыта. Биһиги оскуолаттан Лена Дмитриевна талыллан улуус хамаандатыгар киирэн баран улахан ситиһиини аҕаллылар диэххэ. Дьэрэ ити курдук биһиги учууталларбыт ситиһиилэрэ. Ол аата эһиэкини элбэххэ эбээһинэстиир. Эһиги эмиэ араас итини конкурстарга, күрэхтэргэ кыттарга олох туора турбаккыт. Наһаа үчүгэйдик барыта кыттан иһиэхтээххит диэн кэпсээмин түмүктүүбүн. 1965 сыла выпуск. Кинилэр класстарыгар 15 булан үөрэнэр этилэр. 1965 сыллаахха бүтэрбиттэр. Кинилэр классный руководителлара Туттурушева Клавдия Александровна буолар. Кинилэри алын кылааска Анна Александровна, Василий Васильевич үөрэтэр этилэр. Тохсус кылааска оройуон атын нэһилиэктэриттэн үөрэнэ кэлбиттэр Чычымахтан, Туора Күөлтэн, Игидэйиттэн. 2 5 сыллаахха выпускниктар буолан көрсүбүттэр. Тон сыллаахха ровно Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ сүүс сылыгар бүтэрбитим. Ол онно буоллаҕына барыта 23 оҕо буолан кэлбиппит. Биһиги оскуоланы бүтэрэрбитигэр Тыараһаттан, Победаттан оҕолор кэлэн үөрэммиттэрэ. Уонна биир эрэ кылаас этибит. Биһи иннибитинэ икки кылаас, биһи кэннибититтэн икки кылаас, онон биһиги саамай аҕыйах 23 билигин хаскытый буотун уонтан эрэ таххабыт дии. Оҕолор буолан төрүттү. Биһигини кытта үөрэммиттэрэ сүрдээх үчүгэй оҕолор. Холобура билигин Чөркөөххө бааллар Слепцова Борисова Анна Афанасьевна, Захаров Егор Федотович, Савин Петр Петрович Старой, уонна куоракка олорор оҕолор бааллар Савина Слепцова Мария Никентьевна, Барбасытова Матвеева Евдокия Ивановна, Хабытина Людмила Ивановна, Сабарайкин Василий Кириллович диэн республика биллэр хирург, Москваҕа олорор туохпут одноклассникпыт баар Большаков Иннокентий Егорович диэн Большаковтар убайдара саамай улахан уоллара. Кини оскуола кэнниттэн армияҕа баран баран тутууга үлэлии барбыта, онтон устунан Москваҕа баран билигин онно олохсуйбута ыраатта. Ытык Күөлгэ бааллар ким Попова, Эртюкова Дария Васильевна, Барбасытов Иван Иванович, Самырова Находкина Раиса Сергеевна, Мегина Варвара Дмитриевна, Герасимова Татьяна Семеновна уонна буоллаҕына биһиги оҕолорбутуттан оттон сорохтор олохтон туораабыттара, ол да буоллар биһиги кинилэри куруутун наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Биһиги үөрэнэр сылларбытыгар соҕурууттан кэлэннэр учууталлар үлэлииллэр этэ. Ол курдук биһиги кылааспыт салайааччыта математика учуутала Кимшеховцева Нина Ивановна диэн нуучча Белгородскай уобаластан Муром куораттан кэлэн үлэлээбитэ. Биһигини кыһыл тохсус онус кылааска үөрэппитэ. Первый класска киирэрбитигэр икки кылаас этибит биһи дьиҥинэн. Петр Васильевич Толстяков уонна Ирина Петровна Ефимова үөрэппиттэрэ. Ону биһиги былырыын бу оскуоланы бүтэрэрбиппит бион сылыгар альбом оҥорон бэлэхтээбиппит оскуолабытыгар. Бу альбому кытта эһиги холобура туоҕунан үчүгэй баатыр билсиһиэххитин сөп. Манна кыра кылаастарга сылдьан түспүт хаартыскаларбыт, учууталларбыт хаартыскалара, пионер сылдьан түспүт хаартыскаларбыт, бу уруок кэмнэригэр, уруок таһынааҕы дьарыктарга сылдьар хаартыскаларбыт уонна буолна биирдиилээн оҕолор тустарынан манна данныйдар бөҕөлтө бааллар. Бу альбому кытта эһиги холобура билсиһиэххитин сөп. Бу холобура Анна Афанасьевна страницата. Дьэ, киниэнэ баары билэр дьоҥҥутуттан. Вырдылина Матрена, Мухина Матрена Николаевна билэҕит батта Вырдылин Ганялаах Гаврил Гаврильевичтаах маамалара бу театр, оҕо театрын төрүттээбит Матрена Николаевна биһигини кытта үөрэммитэ эмиэ. Кини туһунан баар, манна хас биирдиибит туһунан. Те бу балары бу туохтан тиһиги уларсан көрүөххүтүн сөп. Сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Аны буоллаҕына биһиги ти оҕолорбут холобура суох буолбут да оҕолорбут тустарынан билигин даҕаны биһиги сүрдээҕин саныыбыт, өйдүүбүт. Уонна буоллаҕына, чэ холобура мин эһиэхэ манна ырыа иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ким Толстяков Прокопий. Өлөрүк үчүгэйдик ыллыыр этэ, кини ол ырыатын холобура. курдук биһигини кытта үрдээх талааннаах оҕолор үөрэммиттэрэ. Ити Матрена Петровна бииргэ төрөөбүт убайа Прокопий Петрович диэн фтизиатр врач республикаҕа эмиэ биллэр бырааһынан үлэлээбитэ. Уонна буоллаҕына туох бу биһиги биэс сыллаах выпустары уопсанан биэ оскуоланы бүтэрбит золотой выпустар диэн сыл аайы стипендия туттараллар дии. Ол биһиги былырыын Ноговицына Настя туттарбыппыт. Онон Настя биһиги эрэлбитин толорон билигин наһаа үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар ДВФУ-га туохха Дальневосточнай университетка. Онтон быйылгы бүтэрбиттэр геннэрин буоллана Сабарай Тинэриэни ылбыта. Ити биэһин сыллаахтар быйыл туттарбыттара эмиэ. Ол курдук буоллана биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ, выпускниктара бу урукку оҕолору кытта куруутун сибээстэһэн, куруутун бииргэ буолан кинилэр эппит туохтарын холобура олоххо хайаабыт анаабыт туох кэс тылларынан салайтараннар сүрдээҕин этэҥҥэ сылдьахтара диэммит наһаа эрэнэбит. Холобур, бу биһигиттэн эмиэ бииргэ үөрэммиппит Мурунова Дария Дмитриевна диэн туохха пединститутка библиотекаҕа уһун сылларга библиотекарынан үлэлээбитэ. Быйылгыттан бу тохтоон олорор. Сөп, аны ким көттөнү Өтө сиэтиэмин көтүтэн кэбистим да. Титу Савин Петр Петрович эппитин батта бу мен аха үчүгэйдик ыллыр Петр Петрович элбэхтэ истибиккит буолуо концерга кыра бөтээс диэн ааттыыбыт биһиги. Сөп. Чугунна буолланы туох быйыл олохтон туораабыт биһиги күндү табаарыспыт ким Түнгүрээдэв Никипар холобура эмиэ баар этэ. Ол курдук төһө даҕаны холобура биһиги оҕолорбут дьылҕаламмыттарын иһин биһиги кинилэри куруутун өйдүүбүт, саныыбыт, дьоннорун кытта билсиһэбит. Билигин даҕаны бииргэ сылдьабыт бары. Оннуттан эҕэрдэбитин ыыппыппыт, видео эҕэрдэбитин, ону көрүөххүт. Уонна бу былырыыҥҥы альбоммутун туттарбыппыт. 1910 сыллаахха Хөлбө оҕо бастакы ат киирбиттэрэ. Манныгы учуутала Мурунова Варвара Дмитриевна, нуучча тылыгар Антипина Марьяна Николаевна. Бэһис кылааска Сокольникова Марьяна Семеновна. Сэттис кылааска кылаас аҥара саха литератураны дириҥэтэн үөрэтэргэ талбыттара. Учууталлара Жегусов Дмитрий Степанович. Бары кылааһын театральнай кружокка дьарыктаммыттара. Онно араас сценкалар туруорунан онно-манна кыттыбыттара. Онно кинилэрэ Вырдылина Матрена Николаевна дьарыктаабыта. Ону таһынан музыкальнай школаҕа фортепиано баян кылаастарыгар дьарыктаныттара. Онно кинилэри нуучча кэлии учууталлара, онно кинилэри Федорова Виктория Константиновна уонна Бровченко Евгений Михайлович үөрэппиттэрэ. Сайынын дояркалары солбуйаннар үлэлиир этилэр. Сорохтор оттууллара кирпииччэ үктүүллэрэ уонна теплицаҕа оҕурсу көрөр этилэр. Ойуунускай юбилейын көрсө 1993 сыллаах оскуолаларын бүтэрбиттэрэ. Билигин бары талбыт идэлэринэн үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Биһиги 1980 сыллааҕы Олимпийскай выпусктар бэйэбит Ильич ыйбыт суолунан диэн бу бүгүн оскуолабыт 115 сыллаах юбилейыгар выставкабытыгар бу музейга сытар архивнай докумуоннары сэргэ бэйэбит бу кылааспытыгар 5 сыллаах бэлэх оҥостубут альбоммутун эмиэ выставкаҕа тутан турабын. Биһиги 80 сыллаах выпустар чахчы даҕаны бу олимпийскай выпустар дэниэхпитин дэнэбит. Тоҕо этэргит биһиги үөрэҕи тэҥэ, пионерскай, общественнай, комсомольскай үлэни тэҥэ спорду үрдээҕин сэҥээрэр, спортка ситиһиилээх оҕолордоохпут. Биһиги үөрэнэр кэммитигэр спорт наһаа сайдан турар кэмэ этэ. Ол курдук Николай Николаевич Кычкин бэйэтэ бу республикаҕа буолбакка Советскай Союзка даҕаны үрдээх биллэр Дуобатчыт сүүс харахтаах дуобаты кини манна Чөркөөххө үлэҕэ кэлэн баран биһиэхэ харахпытын аспыта. Таппырапта династиялара Мэнди Тихонович тренердиир этэ Ахмакка, эмиэнэн саахыматчыт оҕолор эмиэ бааллар. Ону таһынан тустуу сайдан турар этэ, тустууга эмиэ үрдээх ситиһиилээх уолаттардаахпыт. Онтон бу кэлин бэйэлэрин бу спортивнай эмиэ ситиһиилэрин чиҥэппит оҕолор, холобур, Слепцов Ника суукканан сүүрүүгэ Россия спордун маастара буолбута. Мас тардыһыытыгар сахалартан бастакы спорт маастарыгар Гаврил Жегусовпыт киирбиттэрэ. Ону таһынан кыргыттар эмиэ Огоюк Наталья, Вардылина Римма дуобакка үрдээх үчүгдүк ситиһиилээхтик эмиэ дьарыктаммыттара. Октябрятскай, Октябрятскай, Пионерскай, Комсомольскай оҕо ааспыт атын оскуолалартан уратыта суох, эмиэ оннук үрдүк күүрээннээхтик, туох да бу пионерскай кутаа тула эмиэ түмсэн, ыллаан-туойан, зарницалаан эмиэ оҕолор оҕолор курдук сүрдээх үчүгдүк ааспыта. Биһи наһаа дьоллоох кэмҥэ үөрэммит курдук саныыбыт. Биһиги кэммитигэр оттон условия эмиэ баар курдук этэ. Начальнай оскуола, улахан оскуола, ортотугар перестройдаах. Ол үс оскуола объектарыгар барытыгар үөрэммиппит, үөһэ этээскэми үөрэммиппит. Ону таһынан биһиги аһаҕана юннатскай станция пришкольнай учаастагар бу учууталбыт, кылаас салайааччыта Акулина Федоровна дьаһалтатынан эмиэ юннат буоламмыт Сунтаар музейдарынан, Тойбохойго, Москваҕа ВДНХ-ҕа, бэйэбит оскуолабыт араас тэрээһиннэригэр наһаа көхтөөхтүк кыттар этибит. Оскуола кэнниттэн икки сыл уоллуун кыыстыын бары тутуспутунан дояркаламмыт, эмиэ производствоҕа бэйэбит суолбутун испитин хаалларбыт үрдээх үчүгэй эдэр саас үлэ романтикатын билбит выпустар буолабыт. Оттон бу үөрэммит оскуолабар мин үлэлии сылдьарбыттан наһаа астынабын, олоҕум улахан аҥарын 40 сыл чугаһаан эрэр педагогическай стажпыт аҥарын бу Чөркөөҕүм оскуолатыгар атаара сылдьарбыттан эмиэ сүрдээҕин астынабын. Учуутал буолбут дьыл хабар мин бу начальнай кылааска үөрэппит бэйэм учууталбар Мавра Игнатьевнаҕа махтанабын. Кинини наһаа сөбүлүүр этибит биһиги бары. Бу биһиги бу 60 сааспытыгар чугаһыахпытыгар дылы биһи учууталбыт баара наһаа үчүгэй, кырдьык даҕаны дьол утаҕын тута сылдьар этибит. Дьоллоох уйаҕа баар курдук сананар этибит. Наһаа тирэх буолар этэ киниэхэ биһи махталбыт муҥура суох. Онон хомойуох иһин биһи бу юбилейбитэ тиийбитэ буоллар учууталбытыгар өссө тыыннааҕар махталбытын үчүгэйдик этиэхтээх этибит. Биһиги оскуолабыт юбилейынан барыгытын эҕэрдэлиибит, кылаһым оҕолорун эҕэрдэлиибин. Бары бу билиҥҥи эрчиммитин ыһыктыбакка тута сылдьан чэгиэн туруктаах, доруобай буолуоҕун уонна Чөркөөх оскуолатыгар үөрэммит, Чөркөөх оскуолатыгар үлэлээбит, Чөркөөх оскуолатын сырдыкка, үтүөҕэ таһаарбыт бары үлэһиттэргэ, урукку үөрэнээччилэргэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Чөркөөх орто оскуолата баай остуоруйалаах, дириҥ силистээх-мутуктаах, элбэх үтүө дьоннор үөрэнэн, үүнэн, сайдан тахсыбыттара. Ол курдук оскуолабытын 1971 сыллаахха Чордунбир оҕо үөрэнэн тахсыбыта. Быйыл 50 сыллаах Кыһыл көмүс үбүлүөйдэрин билиэтээтилэр. Үрдүк үөрэҕи биэс оҕо, аҥардара орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэр. Бастакы учууталлара Анна Константиновна, Василий Васильевич Эрчиковтары, Дмитрий Дмитриевич Яковлевы истиҥник ахталлар, махтаналлар. Саха сирин аатырпыт саха саарыннара үөрэммит оскуолаларыгар үөрэммиттэринэн киэҥ тутталлар, ытыктыыллар. Үбүлүөйдээх сылларыгар кылаас олоҕун туһунан кинигэ таһааттарбыттарын оскуолабыт түмэлигэр бэлэхтээтилэр. Биһиги буоллаҕына бастакы кылааска 1978 сыллаахха киирбиппит. Бастакы учууталбыт буоллаҕына Прасковья Гавриловна Романова этэ. Онтон сыыйа буоллаҕына Валентина Васильевна Суздалова, Анна Афанасьевна Борисова, Марьяна Николаевна Татарина Антипина, Римма Алексеевна Раиса Егоровна үөрэппиттэрэ. Биһиги кылааспыт буоллаҕына 1990 сыллаахха бүтэрбиппит сүбэ биир оҕо буоламмыт. Билигин буоллаҕына бары куоратынан тыанан үлэлии үлэлии хамныы сылдьабыт. Таһаамы киэн туттар киһи буоллаҕына Алексей Петрович Савин бу оскуола дириэктэринэн үлэлээбитэ. Быйылгы үбүлүөйдээх ылгынынан буола 1998 сыллаах выпустар диэн альбом оҥордубут. Үөрэппит учууталларбыт бастакы кылааска үөрэнэ сылдьан Марьяна Николаевна кылаа Марьяна Николаевна кылааһыгар буоллаҕына бары ырыаҕа-тойукка. үөрэммиппит. Бу 30 сыллааҕы үбүлүөйбүтүгэр сайын аайы, саас аайы кылааһынан көрсүһэбит. Наһаа иллээх биир дьиэ кэргэн курдуктарбыт. Бу мас оскуолаҕа үөрэммиппит, онно же үөрэнэн бүтэрбиппит. Мин эйиэхэ бүгүн оскуолабыт 104 выпуһун туһунан кэпсиибин. Кинилэр балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 1975 сыллаахха сөрбөйүс буолан үөрэнэ киирбиттэрэ. Кинилэри маҥнайгы учууталлара Романова Парасковья Гаврильевна үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Кинилэр октябренок, пионер, комсомол суолларын барытын ааһан 1985 сыллаахха оскуолаларын ситиһиилээхтик бүтэрэн үгүс аҥардара оскуола производствотыттан путевка тутан Таатта совхозка үлэлии хаалбыттара. Дириҥ убаастабылынан кылаастарын салайааччыларын Петрова Валентина Николаевнаны ахталлар. Сүрбэ үрдүс выпуск оҕолоро билигин республика араас муннуктарынан тарҕаһан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Национальнай медицинскэй кииҥҥэ Вера Обоюкина, Лера Бырдыныырова, Дьохсоҕоҥҥо Настя Прудецкая, БАД тутуу тэрилтэн салайааччыта Эльберяков Дима, МЧС-ка Ефремов Ваня, чааһынай предприниматель Хадаров Кеша, үөрэммит оскуолатыгар 31 сылын омук учууталынан Новгородова Валя үлэлиир. Олохторугар бары миэстэлэрин сөпкө булунан, киһилии сиэрдээх чиэһинэй олоххо үөрэппит бары учууталларыгар оскуолабыт 115 сылынан бары учууталларга махтал баһыыба тылларын аныыллар. Үтүө күнүнэн! Биһиги 2001 выпуск, 42 выпуск оскуоланы бүтэрбиппит 20 сыла буолла. Ол курдук ахсыы буолан бүтэрбиппит оскуолабытын. Аҕыс уол, 11 кыыс буолан хаамай аҕыйах кылаастар дэнэр этибит. Биһиги бастак маҥнайгы учууталбыт Антипина Марианна Николаевна уонна бэһис кылаастан 11-искэ үөрэтэн-такайан улаатыннарбыт учууталларбыт Слепцова Евдокия Павловна уонна Винокурова Надежда Георгиевна. Быйыл биһиги оскуоланы бүтэрбиппит 20 сыла туолла. Ол курдук бу 20 үбүлүөйдээх сылбытынан бу оскуолабытыгар уонна үөрэнээччибитигэр быйыл бүтэрбит Рыжаков Арчыҥҥа стипендия анаабыппыт уонна оскуолабытыгар көмө бу оскуола киэргэйэригэр, тупса турарыгар диэммит харчынан көмөлөспүппүт. Оскуоланы бүтэрбит оҕолорбут бары үрдүк үөрэҕи ылан, орто анал үөрэҕи ылан бары этэҥҥэ үлэлии сылдьаллар. Мин бүгүн эһиэхэ бастакы интернатчик оҕолорун уонна үлэһиттэрин тустарынан кэпсиэм. Бу Церковская средняя школа одноклассники интернатчика. Манна онтон-онтон ыраах дойдулартан кэлбит дьон оҕолор бааллар уонна мин эдьиийим Полина Федоровна бар. Чычымахтан, Туора Күөлтэн, Дэбдиргэттэн иһин кэлбит оҕолор бааллар. Бары кылаас буоланнар маннык интернат туһунан суруйбуттар Маннык Черкесская средняя школа одноклассники интернатчика аны Чөркөөх тылы кэллэ. Олох суолун булларбытыгар олук буолбут учууталларбыт туһунан иһирэх санаа. Биһиги 12 оҕо Тыырҕа начальнай оскуолатын бүтэрэн, Чөркөөх орто оскуолатыгар үөрэнэ кэлбиппит. Бу песенник 1969 сыллаахха оҥоһуллубут «Песни и музыка – это радость жизни». Оҕолор ол сыллаахха чернила ручканан суруйаллар эбит. Бу песенник усталарыгар Акулина Федоровнаҕа 8 марта анаабыттар. Акулина Федоровна биһиги учууталбыт Надежда Георгиевна ийэтэ. Оҕолор бу песенниккэ бэйэлэрэ айбыт хоһооннорун суруйбуттар. Уонна наһаа үчүгэйдик акварелинэн, краска харандаастарынан уруйдууллар эбит. 1993 сыллаахха бу Чөркөөх орто оскуолатын бүтэрбит выпустар буолабыт. Биһиги бастакы учууталбыт Мавра Игнатьевна Неустроева. Онтон төрдүс класстан ахсыс класскатын Мария Трофимовна Ушницкая класстан салайбыта. Онтон тохсус, онус класстарга биһини салайбыта Галина Ивановна Прохорова. Ол саҕана көрөргө курдук оҕолор бу первый класска бу 32 оҕолон киирбиппит. Бу наһаа элбэх этибит. Онтон оскуоланы буллаҕына 23 оҕо буолан бүтэрбиппит. Билигин буллаҕына биһиги ортобутугар сэдэх идэлээх дьоннор бааллар диэхпин наада. Холобура, типография үлэһитэ Халгаев Устин Егорович 20 сыл кини бу Таатта типографиятыгар үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Күлэн оонньоон айдарсан, сэмэлээн хайҕаан, күүстээх дьаныар үөрэхтиин, күрэхтэспит күннэрбит, умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас, умнуллубат онус кылаас, таптыыр нарын эдэр саас. Дьоһун-маны майгылаах, дьоҥҥо мэлдьи туһалаах, үлэ киһитэ